Szukasz kłopotów? Same cię znajdą. Możemy pogadać? Możemy, ale krótko i do rzeczy, bo mleć jęzorem po próżnicy nie lubię. Wołają mnie Radko. Urządzam tu we Wrońcach konne wyścigi. Pewno słyszałeś. Chcesz się sprawdzić? To powiedz. Nie chcesz, to zjeżdżaj. Piszę się na to. Nic pisać nie trzeba. Po prostu przyjdź po zmierzchu i przynieś złota na zakłady. No, jesteś wreszcie. Zasady są proste. Wybierasz se, przeciw komu chcesz stawać. Zakładacie się. Potem jedziecie do Konarów i nazad. Kto pierwszy, ten lepszy. A kto drugi, ten pizda. Jasne? To z kim chcesz się ścigać? Z Maćkiem Jąkałą, Hansem Żelazną Życią czy Czarnym Bogdanem? Niech będzie Maciek Jąkała. Zobacz, czy gram z Ech, kurwa. No to ustalmy stawki zakładów. I dalej, jazda. Na drogi śledzie! Maćko jedzie! Pierdolno, wódki jakieś nie masz? Rusz! Dziwisz się? Pierw straciła siostrę? A! Jedź, putka! Z drogi śledzie! Maćko jedzie! Teraz wolno. Ładnie, ładnie. Widać, nie tylko na potworach się znasz, ale i na koniach. To twoje złoto. A jak cię najdzie chęć znowu się pościgać, przyjdź i zagadaj. Kto jeszcze się ściga? To jak będzie? Ścigasz się, czy się nie ścigasz? Piszę się na to. Nic pisać nie trzeba. Po prostu przyjdź po zmierzchu i przynieś złota na zakłady. Uszanowanie, siwy. To z kim chcesz się ścigać? Z Maćkiem Jąkałą, Hansem Żelazną Życią czy Czarnym Bogdanem? Tym razem przejadę się z Czarnym Bogdanem. Prawda, przejedziesz się. No to ustalmy stawki zakładów. I dalej, jazda! Jedź, płotka! No już, już.
Wolniej, Płotka. Ładnie, ładnie. Widać, nie tylko na potworach się znasz, ale i na koniach. To twoje złoto. A jak cię najdzie chęć znowu się pościgać, przyjdź i zagadaj. Kto jeszcze się ściga? To jak będzie? Ścigasz się, czy się nie ścigasz? Piszę się na to. Nic pisać nie trzeba. Po prostu przyjdź po zmierzchu i przynieś złota na zakłady. Uszanowanie, Siwy. To z kim chcesz się ścigać? Z Maćkiem Jąkałą, Hansem Żelazną Życią, czy Czarnym Bogdanem? Zobaczymy, jak to jest skopać Żelazną Żyć. Chodź, Hans. Pół życia spędziłem na koniach, drugie pół na kucach. Mnie nie podskoczysz. No to ustalmy stawki zakładów. I dalej, jazda! Na koń! Poszli! Szybciej, Buczek, szybciej! To Janka potem dostaniesz! Szybciej, Buczek, szybciej! To jabłka potem dostaniesz! Dalej, Płotka, dalej! Ładnie, ładnie. Widać, nie tylko na potworach się znasz, ale i na koniach. To twoje złoto. A jak cię najdzie chęć znowu się pościgać, przyjdź i zagadaj. Naprzód!
się, teraz to jesteśmy bracia. Ale jak czarny... Odejdź, on już tylko z kosztuchą będzie gadał. Co wam zrobił ten człowiek? Ten? Nic. Do wsi jeno zaszedł sygnet na chleba wymienić. Ale u nas jadła nie ma. Przez czarnych. Stratowali pola, zrabowali spichrze, spalili sady. No, to zamiast chleba dostanie pętle. Ludzie, czy wy nie słuchacie? Ja tej wojny nie chciałem. Uciekłem, żeby wrócić do domu, do żony i dziecka. Weźcie wszystko, co mam, ale życie darujcie. Puśćcie go. I co, może jeszcze mu dać prowiant na drogę? Konia przysposobić. Czarni nam nie okazali litości, to i od nas jej nie zaznają. Próbowałem po dobroci, to teraz spróbuję siłą. No, ile mam czekać? Dziękuję! Gdyby nie ty... Gdyby nie ja, zginąłby tylko jeden człowiek. Naprawdę jedziesz do żony? Tak! Tuż przed wojną urodziło nam się dziecko. Dziewczynka. Dałem jej na imię Beatrice, po babce. Czemu mi pomogłeś? Bo to było mniejsze zło, chyba. Idź już. I trzymaj się lepiej z dala od wsi i gościńców, póki nie przekroczysz Jarugi. Jakieś ostatnie słowa? Zeskóry cię obecnie!
tego. Pokaż mi swoje towary. Bywaj. I co, paskudo? Thank you.
chyba ci ochota? Szła ci ochota?
No, ile mam czekać? Ile mam czekać? Zabić
Co? Przeszła ci ochota? Ależ wieje.
Ze skóry cię obetrzę. Dawaj, bracie, do roboty! Możesz jeszcze się poddać. Przeszła ci ochota? Szybki!
Dzięki, panie. Dzięki za ocalenie. Zajdźcie kiedyś do Glińska, przypomnijcie się. Za darmo strzelam.